Ini kamera. Aku masukin YouTube. Ini sih masukin kuburan. Yan, ketemuin mana ya? Lu? Orang lapar, baik orang lapar. Kita lagi di Bojong, oke. Nggak bawa siksin pak ya? Biasa. Video. Gua habis bang, marahnya gua habis. Udah kayak gua. Jelek amat, bukan. Udah bagus-bagus. Kita lagi di mana sekarang? Ih, goblok. Gila. Kenapa kedinginan? Ini namanya Bang Dika nih. Lagi di mana kita ya Bang Dika sekarang? Lagi di Bojong Gede. Bojong, udah tahu mas lu kagak tahu. Udah bangun-bangun udah di sini. Buset. Oh, pingsan. Kagak. Mati suri. Bangun di sini. Lo ngapain kemarin ke genreng? Lo kaget tahu juragan gua lagi ada acara. Weh, mana MC-nya? Weh, apaan sih dia lu? Dibayar. Eh bang, gua mau kasih tahu kayu konangan, kayu cendane, bakal kawat, jangan lu kasih besi. Hah? Ini omongan dari mana mau kemana? Lewat kampung gue kudu permisi. Oh jadi lewat kampung sini Lah, iya. permisi. Bang sebelumnya awali kata assalamualaikum. Bang anteng-anteng anak keramat gue delime dalam peti. Tahu. Ini hari Bang Rahmat sama orang tuanya datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Bang siapa namanya? Oh Bang Rahmat. Rahmat perempuan. Eh bang, masalah terima masalah gampang. Kalau gue tahu, belum tahu apa maunya. Eh bang, kalau abang makan buah kenari, jangan abang telan biji-bijinya. Keselak bego. Eh kalau abang udah lihat nanti kemarin gue mau tahu apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang belum Eh dibilangin. gue kagak tahu. Bang Rahmat, kita kemarin ngapain nih? Apa lo mau nyari kontrakan di depan? Bos, barangan lu kalau ngomong. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan udah pasti barang tentu ada matahari. Ya. Kalau bukan antara bidadari yang di dalam nih nggak mungkin nih Bang Rahmat sama orang tuanya datang kemari. Siapa? Oh no, perempuan yang cakep yang belam-belam. Siapa? Tahu. Depi. Depi yang mana? Tukang masak Depi. Lawan Bang. Ini siapa? Oh namanya orang tuanya. Siapa Bang? Bapak Junajir, lu nanya kakeknya gua tonjok lu. Lawan. Gua. Ya udah barang itu benar. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang kagak ada udah kuncinya. Hah? Kagak salah abang datang kemari, tapi sayang ODP udah ada yang punya. Siapa? Siapa yang punya? Nih, badut ancol. Maju. Kalau mana mau ODP sama botol guntai. Sembarangan lu. Bego botol butai. Apa ini, Bang? Botol gua. Oh, jadi ODP udah ada yang Ah, yang punya. Bang, terucuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Rama yang ngajiin. Hah? Biar kata tuh perempuan udah ada yang punya. Kalau Bang Rama demen, siapa yang bisa ngalangin? Iya Mau jadiin Bang Rama. Rama benar. Bang Keras, Mau jadiin. Jadi. Kagak mau pulang. Kakak. Bang, mending abang pulang ke sini daripada abang ke Senayan. Hah? Mending abang angkat kaki dari sini daripada hajat abang kagak kesampaian. Bang Rama, angkat kakinya, Bang. Angkat sebelah, Bang. Biar keren, Bang. Oh, gua diusir. Bang, ibarat baju kepalang basah, masak nasi udah sampai jadi bubur. Biar katanya rombongan mati begalang tapak, senapak nanti dia bakal mundur. Gua nggak mau mundur, gua nggak mau balik. Kagak mau mundur. Gimana mau mundur banyak orang. Nggak datang. Ambilin kopi. Terakhir kali gua bilang ikan betutu mati ditusuk dalam kuali belum masaknya. Hah? Di dalam pintu kagak bakal ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi persyaratan. Oh jadi kalau dapat ODP di sini ada Ada syaratnya. syaratnya bikin KTP ada syaratnya. Sebutin dah syaratnya. Bang, udah lumping dari Kerawang ke Tiping Batai cari menantu. Hah? Lu pasang kuping biar terang. Nih, adepin jago-jago ODP satu-satu. Mana? Oh, badut ancol eh. Maju. Maju, Bang. Gua Kang Delman gua main. Maju, PR paling gede lu. Pulang. Gak ada yang bayar lu. Bang. Tidak di dinding. Hah? Diam dia merayap. Belakang seekor nyamuk. Aku bukan pantun malah nyanyi. Pulang lalu naik bis tayo. Jawaranya harus masuk, bisa masuk dia. Perang. Ya udah mana? Kita kalah. Ah, Rame satu mau dirampas preman. Kalau abang jagoan di mari. Lihat buknya permainan. Musrik. Musik. Musik, musik. Barang gua cuma 10.000. Apaan lu gini-gini doang? Barang gua 10.000. Lu malu maluin. Mana? Oh jadi syaratnya kudu bisa main silat, main pukul. Iya. Nih kalau Bang Rama jadi orang kemarin juara pukul deh. Oh pukul silat. Pukul beduk. Beduk pakai nyaut lagi. Bang bintang beribu-ribuan. Bang bintang beribu-ribuan, Bang Rama hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jago nih terpasai kenteng-kenteng Bang Rama yang turun persatu. Aneh. Ayo, maju naik. Jalo maju. Jalo maju. Bang, tiba gua ke Ciawi, gua rame mampir ke pasar Semanan. Belum ngaku anak Betawi. Nih, sedikit gua tunjukin punya permainan. Musik. Musrik. Cukup, jangan banyak-banyak. Ntar lu nyontek. Ini mana sih? Di mana jagoannya? Gue, Bang. Oh, lu jagoannya. Iya. Lu mau ngapain ke sini? Mau ngantin juragan duduk di pasar Lina. Angker banget kayak batu nisan. Ini bersih. Ya, Lu ngapain sini? Bantuin juragan di pesalinan. Beranak kali. Jati. No, yang baru pantas beranak no, 3 bulan no. Persalinan, perkawinan. Udah hidup di pelaminan. Iya. Bang, Apa? Di pelaminan bang punya gue hancurin. Eh, gue dudukin di handal. Kembali gue sobek. Gue dudukin di ubin. Ini gue bongkar. Gue masukin kamar. Gue ikut. Pengantin amit-amit. Bang, asal lu tahu bang. Apa? Hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Iya. No lihat Podepi nangis saya lihat bintang lo di bintang film. Ya, iya. Ditambah sama apaan model kayak lu? Lu nggak tahu yang di SCTV? Apaan GGS? Ledak dalam kubur. Bintang film. Oh jadi lu main pantun? Iya. Gue juga punya pantun. Pan. Eh bang, celepuk keluar malam kalau siang deh gelantungan. Ya. Lu ngaku-ngaku bintang film, tampang lu kemper bangunan. Main dulu mukanya. Gua gimana nih Ari? Gimana aja jadi. Pantun jadi, berkelahi jadi, nyanyi juga jadi. Lu biduan. Mudik. Langsung. Langsung aja. Langsung. Ini bang. Ya, gosok. Dari mana cinta dari mati turun ke hati. Iya. Ini kita jangan kritik tiap satu dalam hati. Iya, asuh. Karena gitu. Bagus aja. Celana sama kulit model yang sama. Yang putih cuma cincinnya doang udah. Itu pakai stocking, Mek. Lu main apa buruan bocah? Pas aku aja. Barang yakin kebetulan, Mek. Kesembur kata gue. Lagi. Ini. Maju bang, habisin dong. Habisin dah. Bang. Oh. Lawan tuh. Sama lu maksud dan tujuan lu apa datang-datang. Nah. Bukan pakai tangan, jangan pakai kaki, Pak. Oh, jadi belum tahu. Belum tahu. Tangan, gue kira paha atas. Bang, lu punya kuping. Punya. Rambut panjang jangan dikepang. Ambil pita di dalam laci. Terus? Lebih baik pengantin laki lu bawa pulang ntar malam gua kawinin sama banci. Masak sayur asem dalam panci udah matang taruh di atas peti. Daripada nih Bang Rahmat dikawinin sama banci, ingat kita berkelahi siapa yang bakal mati? Gua bahaya. Bang, nih hari gua tanya mas, gua tanya sama lu mau main otot apa main otak? Ya, main otak jadi, main otot jadi. Oh, lu mau main otot jadi, main otak jadi. Nih hari gua punya tebak-tebakan buat lu, Bang. Diam, diam. Alhamdulillah kalau ada tambahin lah. Tuh, Berantem, bukan ribut duit. Sampai Bang duit di depan mata ya kan. Duit aja. Mana yang merah? Bukan kendor belakang Saweran kendor. nggak kuat saweran. Apaan? Ini. Depan kendor, belakang kendor. Ya, kalau lu nggak bisa nebak pengantin laki lu bawa balik. Kalau bisa begitu, depan kendor, belakang kendor. Iya. Apaan Bang? Gua nggak tahu deh. Udah nggak tahu gitu ya. Iya sama. Kagak tahu. Bendera kecil angin. Nggak salah. Anak kecil pakai baju kegedean. Salah. Lah apaan? Lu nggak tahu. Kagak tahu. Nenek-nenek pakai legging. Aku juga punya. Apaan punya lu? Bang, hewan-hewan apa yang E-nya ada 3? Kalau tanya deh ke juragan lu. Apaan, Po? Yang Bebek. Bebek di, bebek 2. Nah. Apaan ayo? Lele. Salah. Apaan? Kamu tahu kagak hewan yang E-nya ada 3? Apaan? Bango. Bango dari mana? Dengerin gua dulu. Sang Bango, Gua juga punya tebak-tebakan, Bang. Gua satu lagi, Bang. Apaan tuh? Penyanyi-penyanyi apa yang paling kuat? Jarwo kuat. Salah. Lah, apaan? Coba tebak. Bang, apaan, Bang? Gua kagak tahu. Lalu, Itu kata Ibu Ayu Ting Ting. aku nggak Hercules. Salah, orang udah tebak mau ngapain lagi? Oh, bagian perempuan kalah mulu. Dibikin kendor, kencangin terus. Kencangin terus ya. Bapak besan apa sih? Besan gua. Bang, gua masih punya, Bang. Apaan? Monyet kepalanya berapa? Anak-anak kecil juga tahu. Gua mau sakit, ubun-ubunan gue. Tolong tuh. Bego, monyet berapa lagi? Di mana-mana anak kecil juga tahu. Monyet kepalanya 1. 2, Bang. Dari mana 2-nya? 2. Tanya monyet tuh. Monyet kepalanya 2, Bang. Dari mana 2-nya? Makanya. Gua denger tadi biasa ngasih. Iya. Berarti dia pura-pura supaya dikasih. Lo mau kasih. Ah, jangan kasih dia masuk. Dia baik-baik kita tadi. Kasih dia satu. Iya. Dua. Ah, besan. Itu lagi tuh. Pokoknya besan ngeluarin duit kita keluarin. Kalah cepat. Tadi dia ngambil. Kalah cepat. Wah, udah berapa ini, Bos? Enggak. Tuh, lu ambil lah 2.000. Iya. Ente kalah cepat. Salah, Po. Kalau bisa tambahin, Pak. Segepok aja, Po. Tenang dulu. Oh, menang lu siap, Po. Pegang, Po. Kagak tahu Jakarta. Tahu. Tempe, Po. Bang, lo tahu Jakarta? Tahu. Bang, Jakarta kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Pokoknya lu pindah lari, entar ucus lu bikin berantakan. Oh, itu gua mau diberantakin. Iya. Bang, ini hari kita tutup aja, Bang. Saya gaduh sini gaduh, Bang. Jangan ditutup, soalnya kan ngomong semua. Entar juga. Tenang tuh, pokoknya. Saweran maju banyak aja. Bang, saya gaduh sini gaduh, Bang. Biarin pengantin aus terus. Terus, ini laksana ayam mau diadu, kita tonton biar rame. Iya. Lagi Bang Rahmat yang kawin, gue yang suruh berantem. Musrik. Bukan dapat duit, cepet. Eta polok karing manjangan ikan bawal di kuitang. Terus, lu punya golok jangan buat pajangan, mendingan lu jual buat beli kutang. Bang, golok gua golok tajam. Pagi dia saya siang di gerinda. Ngomong depan gue jangan kebanyakan kejam. Pulang-pulang bini lo jadi janda. Bini lo jadi janda. Bini lo jadi janda. Bego. Lu tolong. Lu kasih Ini lama-lama kayak anak STM nih. Cuma di malam pintu gue bisa gambar abang ibu gue. Ayo. Iya. Mak tolongin mak, lebih banyak mak. Awas. Gimana urusannya nih, Bang? Tolong nih, Bang. Ya kagak masuk dah. Amplopnya tambahin nih. Baik. Saweran. Eh, 2.000. Bang. Goblok pelan-pelan ya, jatuhin gue sakit nih. Toran terbalik, toran gue lagi bisulan. Saya gue penyakit apa bang? Lu masih ngeceng-ngecengin. Ah, toran terbalik. Dapat 2.000 jatuh. Gue sangat ingin jagoan. Coy, gimana? Ya udah deh bang, kalah aja deh bang. Eh bang, lu bisa kuasain. Tapi ada syarat kedua. Apaan? Eh bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu dirautin. Ah. Eh bertahun-tahun anak sini pinter ngaji lagu si Keji, gue pengen denger. Oh jadi syarat pertama tadi berkelahi, syarat kedua kudu bisa mengaji. Iya. Bang Rama jangan dirawin lagi. Nah. Di mana majelis didatengin sama dia. Oh, dia ngaji. Dia dagang minyak wangi. Jadi belajar ngaji. Bang ketan jadi uli-uli kudu dibetamin. Bertahun-tahun anak kampung Bang Rama jago ngaji nih. Lagu si Keji tolong abang dengerin. Awas buayanya keluar. Tuh dengerin.